Nchiroria habe chigari chemichangani gobesokire na kugikeri chiburaburu ekyo cyabete chikwenekiwa hase kaunti ya Kisii kubatikana n'engusana yaberege kwendekiwa asigeka ikabano baru kubolia so kubwatirana aso kwenekyo mulembe ngusanano ende etayo amangana aba on Saturday gaiga namangana yitu anyorenga bantu bakoreta amangana etari bantu baringe bigetieki aba nabantu baire chibesa esengenjo siasere mutu bagacha kuburukana bakorwana chisegi mutu ari baguchikorwania abantu b'echipikipiki babareta paka obisi yageranga ng'abantu ab'echipikipiki erinde bagere ng'atoseri guga igonche buno mo chairman igonko gikerie gentekyo bantu bane mbanya gukora amang'ana iyo nande mbanya kurwana segi ga korutu achagete getieki anya n'abantu babwato moreme n'abantu begeti bantu b'emichanga negenteka abantu bagonya gwetinga ngabona abantu bamechanga batebire ngango chigotuma bara abantu b'echipikipiki amang'ana ayi no burimo abu n'abantu bagenderete gotoretera bagotumika nyamang'ana siasa batagete gotoburukania getia igo ntagete nande koira chinga kiechi niraneri omo gavana ito bwe county ya Kisii mbuya mono eseng'encho intunto bwati gavana ende busonga nere president ito busonga nane nero toetegetieke tokorere gasi twabirane nande tutige mang'ana ndonsi pi muna ntwe abagaka turasegetie keiga igo igentike ogia to mondo konande gegatuichani mono gakitoko teba ng'akamuranje tiga tusikane tokore emirimo gekogera muna ntwe abagaka turege gatwa chagite gasie kare kare ekara tokorora mang'ana muna yaiga igago to mondo kwa bandi tubwate chipresa paka twakuminga bono ninkieke ng'aito kogenda guchi gakitoko sabanga kente keiga ntogo keirore nande nge koirore rwase getie kega muna bagaka ntutageti mang'ana yache kogenderera abana bache kubwata ne kabire ngabune amang'ana ya gachete kwanse getie keiga abandi tutamanyeti igo togoja tusitokera mang'ana ya igaro bono gotwanya kemeire aserietaria yeso ARP tunyare konyora omorembe asitokore gasi ekere gasi ere no morembe geko bingi